Extra jersey ka dyan? Tayo ka, ano kasi Jose? Dadala ng ano? Wala eh, nakakalimutan ko yun, nagmamadali kami. Dapat marami kayo shoot ha? Marami talaga. Game. Hey, may jersey ako! Second game. Nakakay, putre sa tali na sumunod. Ano yun? 21 points yun. Hindi mo kasi ako kampi, sayang. 2-0. Yan, tanga! Balo ka ba? Best friend. Ayun yung hinahanap ko eh. Ito ginagamit ko, friend. Best friend, bye-bye. Nagawa mo na nga ako, ganyan ka pa? Bye-bye, best friend. May Kaya gamit pala ka. talo si Chope eh. May gamit ka na sapatos. Rebound, Kapal ka number pa? 1. Number 1 to number block. Lala, di ko na ibabalik to. Lul! Toralba for 3. Short. Gamitin ko to sa sabon. Rebound. Arnold to number 27. Easy 2 points. All 2. Uy, tumumba. Pasuyo. Baka matapakan. Buto. Floater. Short. Anya pa rin. Kaya sa Igaki. Toralba. Bison. May diskarte para sa pamilya. Bison. Tuan. Uy! Grabe yan. Nowitzki ah. 4-2. Dalawa. By the way. Ancheta. To number 27. Murang. To number 27. Pull-up jumper. Short. Pasa pala. Diba? Number 1. 5. First team foul. Wala na nga cellphone. Same ball. 8 minutes, 35 seconds. Sabi yung pag ano, parang ano. Tuto. Ugakit. Hello. Oh, ha? Ano na? Tama na to? Pwede na. Wala! Nakuha na eh! Derek! Easy mo naman. Pinasa kay Tuto. Tuto? Pinasa? Number 1. Kaliwa? Wala. Na-rebound ni Kuya. Pinasa kay number 37. Natapik. Pinasa kay Ancheta. Ancheta titira ng 3. Ay, hindi pala. Kumarsover pala. Kung may juice, tumira. Wala. Sayang. Sino to? Ansley. Pinasa kay number 1. Jason by 3. Wala. Nakakuha ni Kuya number 1. Tumitingin. Pinasa. Kumeke. Nawala. Nakuha. Kay Kagwit. Pinababa. Pinasa kay Ansley. Pinasa kay Derek. 2 points. Derek. 5 points. Ha? Nug. Baliw. Ancheta? Wala. Foul dapat yun. Hindi lang nakatawag. Number 1. Umikot. Pinasa kay Ansley. James Harden move! Wala. Sayang, James Harden move sana. Morte. Umira. Wala, nakuha ni. Number 1, pumersa, umikot, pinasa. Ancheta. Wala. Kanila pa rin ang wala. Bumama. 2 points. 6-2. Ay, 6-4. 6-4. Lamang sila Jerry. Tuto, Domenico. 2 points. Tuto. Kalahati, 8-4. Pagod na, Chelsea. Pagod na yan. Morfe. Wala. Nadulas. To Ansley. Ansley, tumingin pa. Tinignan ko may pupunta. 2 points. 10-4. 10-4. Titira ko to. Ay na. Ay, kala ko titira na eh. Bumira. Wala. Kanino? Sa'yo. Upload.
Tuto. Tuto. Pinasa kay Jeric. Nakuha ni Kuya. Pinasa. Ginawa mo lang. Bumgo. Pinasa ulit. Ilang madulas. Medyo pagod na ha. Medyo pagod na. Guys, medyo pagod na sila ha. Ilang minuto daw. Pag na-shoot, change court. Pag na-shoot, change court. Pag na-shoot, change court ha. Change court pag na-shoot. Oras. Pag na-shoot, change court ha. Supal. Pero nakuha ni David. Sa kanya ulit. Ansley. Pinasa kay Jeric. Jeric. Tumira. Wala. Nakuha ni Kuya. Pinasa kay Cheta. At Cheta, nagagawin. Bumikbet. Jason Tatum. Yun lang. Foul. Sayang. Jason Tatum na sana. Nalungkot ako kasi wala na si Jason Tatum sa Celtics Boston. Number 27, Mikut, Pumigi, Pinasa, Murphy. 2 points, change court. Ayun, sa last yung bote ito. Ang pinalo. Palasin, Sodanet. Change court. Tuto, dumanas ang bula. 2 points, Tuto. Good. 12-6. 12-6 ha, 12-6. 12-6. Uy, grabe yun. Kitang-kita ko yun. Mikot. 2 points para magulang. Twelve-8. Toralba. No good. Rebound by Morfe. Morfe, binigay. Number 27, uminto. Wala, nakuha ni Gakwit. Pagod na yarn. Pagod na yarn. Gakwit. 2 points. Kain si Ancheta. You know. Ancheta, titira. Uy, pumekyos. Uy, bumali. Wala. Bali-bali. Walang tawag. Good lang. Wala pa rin. Isa sa kalaban. 3 minutes. Nahuli rin. Running time yan. 3 minutes. 3 points. 14-11. 2 minutes 40 seconds. Wala. Nakuha nino. Kalaban ball. Ancheta. Pinasa, Ancheta. Wala. Grabe ang botak yun. Binato. Nakuha na Ancheta. 2 minutes. Two points. Ansley. Uy, fake news! Pumasok! All 16! All 16! 1 minute 40 seconds! 50 to shoot! Jersey namin dati niya. 10 to shoot! Hindi ginawa. Tumira, supal! Na-fake news ka na, nasupal ka pa! Foul! Yung jersey kong ganyan, wala. Kita-kita sa video! May day ka! 40 seconds! Straight lock! Hindi. Gusto daw kasi niya, gusto daw niya pink.
Sa'yo na yan. Pinakabayad. Sa'yo pinakabayad. Upal na naman. Low. Batin. Sobat na. Sobat na. Ito yung mic, sobat na. Sige, marami tayo dito. So, ingin ng buha mo, rinig na rinig ah. 1 minute. Fifteen to shoot. Pasok. Score. Dalawa. Kayo. Lamang sila dalawa. Lamang kayo dalawa. Fifteen to shoot. Acheta. Ayun na. Lamang kayo isa. Lamang kayo isa. Kakulit. Pinasa. Binalik. Nakuha. Eto na. Eto na. Wow! Nice steal. 17 seconds. Wala, wala muna sa labas. Wala muna sa labas. Milaw, milaw. 13 na lang. 13 seconds. 13 seconds. Last 13 seconds. Last 13 seconds. Tangina, mas malakas pa yung boses ko kaysa sa mic ko. Foul. Foul. Nakakapit kay Kapitan. 4 seconds ha. 4 seconds. 4 seconds, isa lang naman. 3, 2, 1. Puta. Ay, utang na, utik na. Sakto sa akin.